En það margmenni hjá mér. Hingað eru þau komin Gylfi Ólafsson, hagfræðingur sem að leiðir lista Viðreisnar fyrir vestan í norðvestur kjördæmi, Ísfirðingur. Og Eva Baldursdóttir lögfræðingur sem í öðru sæti samfylkingar í Reykjavík á eftir Össuri Skarphéðinssyni og Karen Elisabeth Halldórsdóttir sem situr á lista sjálfstæðismanna í Kraganum í baráttusætinu í sjötta sæti. Velkomin. Takk fyrir. Ég ætla að byrja á því að ég ætla nú svona að grípa bara boltan frá þessu viðtali sem að Sigurjón var með, dramatískt viðtal við Silju. Hvernig horfir staðan í framsókn við þér til dæmis? Þetta eru náttúrulega bara stórmerkilegir tímar sem eru að gerast í framsókn í dag og, mm-hmm. og við fylgjumst held ég öll bara með á sætisbrúninu með hvað eru raunin að gerast. Þarna gífurlega mikla breytingar og það langt síðan að framsóknflokkurinn tókst við svona foringja baráttu mm-hmm. og ég rauninni kannski má segja svo, ég hef nú heyrt Vigdís og Hauks segja morgun að þau séu að skemmta skrattanum þar að segja andstæðingum sínum í pólitík. Mm-hmm. Ég svolítið bara að poppa og drekka kók með þessu eins og staðan í dag og velta fyrir mig hvernig það fer. Þú viðurkennir það bara. Þetta svolítið spennandi þannig að ég get ekki einhvern veginn annað en bara fylgst mjög spennt með hvernig þetta fer en það athyglisvert. Að sjá bæði þingmenn og sterka framsóknmenn stíga fram og stilla sér upp í lið mm-hmm. sem merkir í mínum huga að þau eiga við mikið verkefni að etja þegar þau kjósa sér loks forystu því að það þarf að græða sár. Já, Eva, þetta náttúrulega hörmuleg stað að vera í svona stutt fyrir kosningar. Já, já, það er náttúrulega innan við mánuður, rúmlega mánuður í kosningar og það er verið að reka þarna formans hérna kjör einhvern veginn bara fyrir framan alþjóð og það mikil innanflokks átök og þetta hlýtur að vera mjög skaðlegt fyrir flokkinn og maður velti því fyrir sér þetta, hvernig þetta verður eftir eru búin að kjósa sig nýjan formann sko hvernig ætla er að einmitt að plástra sárin og ganga svo samhendi til kosninga þannig að þetta hlýtur að vera mjög skaðlegt fyrir flokkinn. Á sannfærandi hátt. Já, akkurat. Já, akkurat. Það svona óhreinuþvotturinn kominn allir út. Já, þetta er leiðilegt mál og á sama tíma getur flokkurinn ekki ákveðið hvaða málefni á að setja oddinn fyrir næstu kosningar og á sama tíma getur við heldur ekki einhvern veginn tekið á þeim á málefnilegum nótum sko. Heldur þurfum að ræða einhvern veginn á þessum nótum að þetta séu einhver innanflokksátök og pop og kók og eitthvað svona og það er ekki nógu gott bara fyrir stjórnmála kannski heild. Já, já, málefnin verða einmitt eins og Silja sagði þarna að öll svona málefnin þeirra að þau bara komist ekki upp á yfirborðið út af þessari krísu. En sko það var helgina, það var heilmikið að gera og nokkur hundruð manns tóku þátt í stjórnmálastarfi. Mm-hmm. Það er áhuga á stjórnmálum á Íslandi, ég held að vera með fullir að það. Það var fyrsta landsþing ykkar, Viðreisnar, haldið í Hörpu, það var flokksráðsfundur Sjálfstæðisflokksins í Laugardalshöllinni og flokksstjórnarfundur Samfylkingar, þar sem að fjöldi manns kom saman líka. Mm-hmm. Kannski til að byrja með, Gylfi, þið stofnuð í raun að vera svona formlega flokkin, má ekki segja það? Ég sko, formlega held ég hann hafi verið stofnaður í vor, en það var eins og að vera að ganga frá mjög umfangsmiklum skipulagsbreytingum á flokknum og færa hann úr svona, einhver svona almennu félagi yfir í að vera formlega flokkur með öllum þeim svona innastóksmunni sem að því fylgir og það er ekkert leyndamál að sumt af eða mjög margt af því er sko stólið frá hinum flokkunum. Þið vitið að vera með stjórn og ungliðarhreyfingu og landshlutaráð. Þetta er bara klassísku strúktúr. Já, ég meina það er bara fullt af bara fullt. Þeir eru ekki að finna pjólið. Nei, akkurat, það er fullt af svona einingum sem þarf að setja upp og koma á sinn stað og það var verið að ganga frá því formlega núna. Hefði náttúrulega átt að gera það miklu fyrr en svona dagatal flokksins var lagt út og lagði upp með að yrði kosningar næsta vor mm-hmm. og síðan hefur þetta bara verið vinna síðan að einhvern veginn að fá allt á sinn stað. Mm-hmm. Þannig að það er svona, þið eru búin að klára það, já. Þannig að formleg kosninga bara til hæðin. Já, akkurat, hún er einmitt hæfinn og það núna er búið að fara í gegnum fyrsta formlega feril, þar sem að málefna ályktanir eftir margra mánaða að málefna starfi er komið fram já. Sem er búið að fara og ef náttúrulega verið sérstaklega mikilvægt núna að þetta nýr flokkur þá hefur þurft að fara í nokkrar umferði til þess að tryggja allir séu sammála og fólk leggja í sama skilning í orðin og þessi ekki hugtök sem eru notuð. Já, einmitt, hvað þýðir markaðsleiði sjávarútvegi og svo framvegis sko. Og nú er þetta búið að fara í mjög vandað ferli og málefna staðan er líkur skýr fyrir. Já, það má sjá það náttúrulega á heimasíðu eins og allra flokka, hver hérna hverjar áherslur eru, en varðandi það sem að mun verða kosningamál, Eva, og sko
Það tala heilbrigðismálin og velferðarmálin og mm-hmm. það aftur og aftur sem að það kemur ljós RÚV gerði könnun í síðustu viku þar sem að það kom fram og lítill áhugi á innflytjendamálum og Evrópumálum. Hvað skynjar þú þegar þú talar við kjósendur? Já. Þetta bara meginmáli núna? Já, sko, ég held að heilbrigðisþjónustan sé eitt af stóru málunum sem verður kosið í haust en ég held að það sé ekki eina málið. Nei, nei. Við erum auðvitað að tefla fram stóru kosningaloforði þar en við teljum hérna, samfélagi eigið efni á því. Og höfum talað að við viljum verða með eitt besta heilbrigðiskerfi í heimi mm-hmm. og það sé bara í raun og veru ekki svo fjarlægt markmið og við erum búin að bæði að því við erum ábyrgi efnafumenn leggja það fram hvað það kostar og hvernig við ætlum að borga fyrir það en varandi ja. Fleiri kostningamála þá held ég að ég skynja það í samtölu við kjósendur og því ég var í prófkjörinu að eitt af stóru málunum séu svona ákveðin réttlætismál og í til dæmis varðandi þessi vindrismáli sem kemur upp á þessi aflandsfélög. Þetta eitthvað svona angi af uppgjör við efnahagshrunið. Fólk skynjar okkur það góðæri en ég skynja það ekki nógu sterkt á mínu skynni. Þannig að við erum auðvitað að tala mikið fyrir bara bættum lífskjörum fólks í landinu. Og hérna og barnafjölskyldun og svo ákveðni síðbót. Ég meina réttlætismál ekki síður þú veist breytingar á kvótakerfinu sem að og þá nú eins og við höfum talað þessi útboðsleið. Þið viljið sækja peningana fyrir heilbrigðiskerfið þangað. Meðal annars, við viljum sem sagt fara útboðsleiðina til þess að ná í raun og veru meiri arð inn í þjóðarbúið með þeirri leið og við viljum hækka vask verulega, sem sagt ekki verulega en eitthvað, einkum út af aukinni ferðamannaströmm og á ferðarþjónustu. Já, fá meiri tekjur út frá því. Inn í ríkissjóð, já, til þess að standa undir að borga fyrir það. Örstutt, Oddný G. Harðardóttir segir frjálsa heilbrigðisþjónustu fyrir alla. Já. Það raunhæft? Ókeypis heilbrigðisþjónusta fyrir alla. Það er raunhæft markmið okkar að okkar hérna okkar samfæringa það sé raunhæft markmið og við viljum taka markviss skref í átt að því að hérna minnka greiðsluþátttöku heimilanna næsta kjörtímabili. Þetta er verkefni auðvitað sem að það tekur einhver tíma og það er kostnaðarsamt. Til dæmis ef ég nefni í heildina myndi að kosta 30 milljarða, við borgum 20% af heilbrigðiskerfinu sjálf, það að segja heimilin. Já, og ef við tökum bara læknisþjónustuna út fyrir þá kostar það 7 milljarða. Þannig að það þetta byrja í ákveðnum skrefum. Þetta er áherslan, Karin Elísabet, sem að formaðurinn þinn, Bjarni Benediktsson, hefur líka verið með. Mm-hmm. Og þetta var tónninn á landsfundi Sjálfstæðisflokksins, reyndar ekki sko að algjörlega yrði gjaldfrjáls heilbrigðisþjónusta en þetta minnka greiðslu þáttöku. Algjörlega. Við náttúrulega komum undan þessum flokksfundi afskaplega bjartsýn og glöð og bara hlökkum til í raunin að takast það verkefni framundan. En það sem að svona var útgangspunkturinn einmitt á okkar fundi var það að það ekki nóg bara að tala í hvað við ætlum að eyða. Við þurfum að halda áfram að stýra ríkissjóði rétta átt og borga niður skuldir mm-hmm. og leið og við ætlum að halda áfram að lækka skatta. En það var alveg augljós tónn á landsfundi, eða sem sagt flokksfundinum hjá okkur sem fylgir raunni landsfundarályktunum eftir sem voru samþykkta fyrir ári síðan. Mm-hmm. Það þessi sko, nú auðvitað komin bara tími að bæta innviðina mm-hmm. og heilbrigðiskerfið mjög sterkur póstur þar. Það auðvitað búa pínlítið að naga það innan og það svona augljóslega þarf að fara að byggja upp Landspítalinn aftur. En við erum líka pínlítið að horfa bara í nærþjónustuna. Við töluðum mikið að efla heilsugæsluna, stytta biðlista og einnig náttúrulega minnka þáttöku kostnað sjúklinga og einnig hámark þess þak sem þarf að borga við langvarandi veikindi. Mm-hmm. Við erum augljóslega ekki að tala að allt sé frítt. En við erum samt sem að reyna að tala að við erum að skila tilbaka til samfélagsins það kannski svona hefur pínlítið skort á. En þið hafi náttúrulega verið með stjórn hérna, fjármálaráðuneytið mm-hmm. í hérna, dágóðan tíma, mm-hmm. þó að kostningarnir séu aðeins fyrir nella, mm-hmm. að hefði ekki verið hægt að byrja þessari vinnu bara fyrr. Þetta er, fólk fer ekki til læknis. Nei, velferðarráðherra hefur auðvitað verið að vinna markbest að því að breyta þessu kerfi með minnkandi þáttökukostnaði sjúklinga og þetta liggur allt fyrir núna. En nei, forgangsverkefni okkar var auðvitað fyrst og fremst að losa þessi gjaldeyrishöft og losa ríkissjóð mm-hmm. úr þeim skuldum sem að þegar komin í. Og þess vegna er tækifæri akkurat núna til þess að fara skila
skila tilbaka til samfélagsins. En þetta náttúrulega spurning að fólk treysti og fólk trúi því að þessi peningar fari þangað. Mm-hmm. Varðandi heilbrigðiskerfið, það þín svona skynjun að það sé megin málið? Af því að sko Evrópumálin sem að þið náttúrulega merkið hátt þar að segja fari þjóðaratkvæðagreiðslu áframhald í viðræðum. Það virðist ekki vera mikill áhugi fyrir því máli en heilbrigðismálin aðallega. Já. Þessi könnun sýnir það alveg klárt að heilbrigðismálin eru mjög mikilvægt. Ég held eins vegar að það sé nú svona í mjög mörgum atriðum samhljómur milli flokkana hvað þetta varðar að það sé skynsalegt að stíga skref um að minnka kostnað þátttöku sjúklinga og að hraða beri byggingu Landspítalans. Við erum með mjög skýra stefnu það að það er að klára það fyrir 2022. Og margar skýrslur hafa sýnt að heilsugæslan eigi að spila stærri rullu í heilbrigðiskerfinu í heilsinni og svo framvegis. Mm-hmm. Þannig að einhverju leiti má kannski segja að einhverju leiti má kannski túlka þessa könnu sem svo að þegar að við erum búin að ná samkomulagi heilbrigðismálin þá fyrst getum við fara að ræða önnur mál. Þetta er ofsalega stórt þegar. Af því að sko svo líka eru leiðirnar sko, ég meina sjálfstæðisflokkurinn vill alveg skoða áfram að vera með sjálfstæðan rekstur. Algjörlega. Svona meðfram sem ekki að sama og einkarekstur, kannski svona dálítið viðkvæmi umræða. Mm-hmm. Það eitur í ykkar beinum að vera með meiri sjálfstæðan rekstur meðfram þessum opinbera. Hvað segir þið með það í viðreist? Við erum vakandi eða opin fyrir einkarekstri í heilbrigðiskerfinu en þar er mikil reynsla til úr öðrum löndum þar sem að sýnir hvar það hentar og hvar það hentar ekki. Já, þú ert menntaður hagfræðingur frá Svíþjóð. Já, og ég er heilsuhagfræðingur. Og það er svona engum í á sviðum þar sem er einföld inngrip eða auðvelt að mæla gæði þar sem að skynsalegt er að beita einkarekstri eins og til dæmis í heilsugæslukerfinu í Reykjavík, í heilsugæslukerfinu út á landi hentar að síður en þar getur fólk ekki haft val og fundið annan aðra heilsugæslu, þetta skilur við innan seilingafjallaðar og flóknar aðgerðir henda ekki í engarekstri þannig að það er bara það er bara að sýna svona kjark svona aðeins til þess að sýna sko, við hvaða forsendur þarf að uppfylla til þess að engarekstri gangi upp og það er bara svona samtal sem að ég held að samfélkingi geta að vera með okkur í. Nú ofsalega óróleg. Já, ég veit að þegar ég heyri orðið einkavæðing í heilbrigðiskerfinu þá bara ferum við. En við vorum að vísa ekki að tala um einkavæðing, við vorum að tala um einkarekstur þetta sem ekki. Já, við verðum að skilja náttúrulega orðin sama á sama veg. Já, en það er mjög stórt atriði í þessu er auðvitað að það fari, þú veist að það þjónustugjöldin eða þjónustan sem þetta er boðin upp á þegar einhver einkaaðili sem tekur við einhverjum tilteknum verkefnum. Að þá fari ekki sko, verðið að keyrast upp og þá allt í einu verður það þannig að þjónustan verður þá dýr. Mm-hmm. Að þannig að þetta komið mismunun og þá eru tiltegnir aðilar sem hafa ekki efna á þeirri þjónustu, þá hefur þeir ekki aðgang. Og þetta eru auðvitað eitur í okkar beinum þess að við segjum að við eigum ekki að Og við erum sammála þarna sko. Já, ok, já. Það er gott. Að, hérna, ég held að þetta sé nú ekki eins hættulegt. En svo þetta kannski lítur út fyrir að vera. Það eru þetta einkarekstur víða í heilbrigðiskerfinu nú þegar. Mm-hmm. Ég veit ekki betur en að sé að panta sér tíma hjá læknum sérfræðingum til þess að fara í augsteina skiptaaðgerðir og aðrar aðgerðir sem hægt eru þegar í einkarekstri. Þannig ég held að þetta getur nú allt haldist í hendur en auðvitað þurfum að gæta að heilbrigðiskerfinu hvað varðar almenning. Mm-hmm. En ég hef þó bjargfastu trú að hérna samkeppni sé bara hinu góða fyrir kerfin sem nú þegar er. Já, og kannski svo Gylfi bendir á að það kannski sko, í sumum líðum heilsuþjónustunnar, heilsugæslunar sérstaklega. Já, en við sjáum það, ég meina það er tiltekin atrið sem að fólk þarf að borga fyrir sjálft eða vill leita sér tiltekna heilbrigðisþjónustu eins og tannlækningar og geðlækningar og svoleiðis og eða sálfræðiþjónusta reyndar og þá er kannski staðan komin upp að fólk sem hefur ekki ákveðnar ráðstöfunartekjur eða rýmri ráðstöfunartekjur getur ekki leita þessa þjónustu. Og í talungum ef þú ert að fara í leyseraðgerð fyrir augun og þeir eða svona, þá ertu komin allt í einu með ákveðna innbyggða stéttskiptingu þar sem að sumir geta leita sér einhverja þjónustu af því þeir eru að ráða því en það er ekki. Og af því að við erum bara búin í þannig samfélagi að til dæmis ákveðnir stórir hópar í samfélaginu eru bara ekki með til þú veist ákveði há laun eða ekki með tiltekna háar ráðstöfunartekjur hafa bara allt í einu ekki efna að leita sér svona þjónustu. Stéttskipting já þetta er það sem jafnaðarmenn sko
standa vörð um að hérna að við höfum jafnan aðgang og sem sagt óháð efnum. En kannski er þetta einfölduð mynd, getur það ekki verið að þetta sé endilegast á undanfari sko mikillar stéttskiptingar. Já. Já, ég held að þetta dæmi sem hún að nefna, það eru svona í hennar dæmi þá er það sennilega þannig þá að það sé fólk sem tilbúið til að greiða fyrir einhverja þjónustu, kannski langur biðlisti eins og eftir þessum augnaðgjörum sem er svona kannski frægt dæmi, ef að fólk kaupir sig fram fyrir í röðina, þá er engin sem að fer aftur fyrir í röðina, heldur er bara verið að bæta við magn heilbrigðisþjónustu sem er framlítið í hagkerfinu, þeir sem eru fyrir aftan viðkomandi í biðröðinni, þeir færast eitt sæti framar, þannig að sko ég held að það sé ekkert mjög erfitt fyrir okkur að komast að einhverjum ákveðnum skilurum þar sem að þetta gengur bara mjög vel upp. Já, og við erum svona samfylkingin gætt og sjálfstæðsflokkurinn bara gengið í eina sæng. Ég held að þetta fólk sé almennt meira sammála en að gera sér grein fyrir. Já, ég held að enginn af þessum flokkum, ég þessu fólki sem eru að bjóða sér fram í dag, sé að bjóða sér fram til þess að skemma samfélagi sitt. Við erum allar að tala það upp. Okkur greinir kannski á einhverja aðferðafræði en innst inni viljum við bara bæta samfélagið sem við búið fyrir börnum okkur ákomandi þeirra. Já, það eru hagsmunir í samfélagi og það er náttúrulega eru öfl sem að skipta máli. En ég verði að setja punktin aftur við heilbrigðiskerfið núna því við þurftum að vera með heilan þátt. En ég vil langar að tala um uppstillingar á lista, prófkjör og svo framvegis. Uppröðun á lista fyrir nú ekki alveg átakalaust fram á sömum stöðum. Þeir eru svona tiltölulega friðsæl. Já, við erum ekki með, við vorum ekki með prófkjör. Nei. Og heldur bara uppstilt og jöfn kynjahlutföll og jöfn kynjahlutföll líka þvert á í öllum fórustusætum. Já, þannig þeir eru svona tiltölulega spök en sko reglur samfylkingarinnar bæði kynjalista og aldursdreifingu. Já. Má ekki segja hún að við sko mistekist að einhverju leiti. Margrét Tryggvadóttir lendir í þriðasæti í prófkjöru í suðvestur og dettur niður í það fimmta vegna þess að hún er orðin 43 ára og er kona. Já. Það er mikill akkur í Margréti Tryggvadóttur og flokkurinn hérna hefur, ég upplifi bara ákveðna sorg vegna þessa. Og það sem að við var rætt á fundinum helgina var að við ættum að taka á þessum reglum og í raun og veru bara af því að þessar reglur eru náttúrulega upprunalega settar eins og með kynjakvótana til þess að bæta hag kvenna og gæta jöfnum hlutföllum. Og þá eru allt í einu reglurnar farin að gera það sem að hérna, vinna móti í sínu tilgangi, þannig að endurskoðin gengur út á það að sleppa þessum kvótum og í raun og veru þegar það þarf að jafna hlut kvenna að gera það. En það gekk ekki upp að vera með bæði sko, aldurs og kynjakvótana? Já, ráðast, óöfilega. Já, þetta er bara, en við erum, það verður unnið þessu og hérna. Og þetta voru ákveðin mistök. Já, ég meina það. Þetta er hérna, það er bara mjög leiðilegt að svona fór með Margréti. Hvað með listan í Suðvestur kjördæmi? Þú ert í baráttusætinu, þú ert í sjötta sætinu. Það eru fjórir karlar, já, eftir já. Lista, þetta er frægur listi og svo er það Bryndís Haralds og svo er það þú. Hvenær verður endanlega ákveðið þetta? Það verður á fimmtæðin á kjördæmisársfundi þegar listin frá kjörnefnd verður lagðu fyrir í heildsinni. Ég veit ekki til þess að verði gerðar neina sérstaka breytingar en það er alltaf rosalega erfitt að hérna, breyta reglunum eftir á. Kjörsóknin var, þú veist, auðvitað vonbrigði, en mér fannst svona, það voru fjóri sitjandi nánast þingmenn sem raða sig þarna í fjögur efstu sætin. Við verðum fyrir ákveðni blóðtöku við konurnar þegar Ragnheiður Ríkharðsdóttir ákveður að gefa ekki kost á sig, sem eru auðvitað þjóðþekkt manneskja og kröftugur einstaklingur, hún dregur sig í hlé. Elín Hiss, sitjandi þingkona, hún nær ekki árangri nýja og Bryndís kom þarna kannski í staðin fyrir hann og við erum svolítið að kannski bara á byrjunarreit að kynna okkur og vekja athygli á okkar málstað, þannig að við erum svolítið á byrjunarreit. Sveitastjórnarkonur. Já, við erum þekkt að kannski okkar heima bæði í mestalagi en okkur vanta þessa þjóðkunnu kynningu sem kannski aðra þingkonur hafa fengið. Já. En þú býrst ekki við að listanum verið greitt? Ég og ekkert sérstaklega hún á þína. En ég veit að það er ákveðin óana í gangi, bara því og rökin eru þá að kjörsókn hafi verið það dræm að það sé tilefni til þess að breyta listanum. Já. En ég veit ekki til hvað kjörnefnd ákveður. Nei, þetta var ekki bindandi kosning en listanum var ekki breytt á Suðurlandi. Í rauninni bara sjálfkrafa það sem að Ragnheiður Elín tekur ekki sæti. Já. Og það færist Unnubró upp en jú, það var gerð ein breyting þar. Það var konu á Suðurnesjunum skipt út fyrir tvær aðra konur. Já.
En það var svona neðar á listanum. Það var mun neðar á listanum heldur en þessum efstu sex. Já, ekki topp baráttunni. Nei. Það er einmitt það, það er ýmislegt framöndan auðvitað hjá ykkur öllum og gaman að fá ykkur hingað á Þjóðbraut. Og nú það bara afkynna, Gylfi Ólafsson hagfræðingur sem að leiðir lista Viðreisnar á Ísafirði. Í norðvestur Eva Baldursdóttir lögfræðingur í öðru sæti samfylkingar í Reykjavík. Og Karen Elisabeth Halldórsdóttir bæjar fulltrúi situr á lista sjálfstæðismanna í Kraganum. Takk fyrir komuna og sjáum okkur síðar. Já. Og hér með kveðjum við í dag.